I call you sugar, if you call me honey, does this mean you got a hand in my fate? If you take my money, if I take your liberty, does it mean it's all down lonely? If you open doors to me, I'll have the manners to respond. I'll treat you like a man. The sunshine better on the other side. The sunshine better when you make it shine. The sunshine better. Sunshine better on the other side. The other side of the hill. The sunshine better. Õnne soovime sul, õnne soovime sul. Palju õnne, õnne soovime sul. Siin on sulle 2 imelist teokarpi. See, mis on eespool minule lähemal, see on maskuliinne ja see, mis on ülevalpool, see on feminiinne. Ja nüüd vaata, mis ma teen nendega. Üks saab täiesti ilusti minna teise sisse varju ja olla kaetud ja kaitstud selle maskuliinse poolt. Et see on sulle siis esimeseks kingituseks täna. Siin sulle kingitus number 2, väike vaade magamistu aknast. Nii lahe on sellise vaate peale üles tõusta, kas pole? Ja siin on sulle puhkehetkeke selles imelises kuningannalikus voodis. Ja siin on sulle väike järgmine kingitus. Need pärlid, mis tegelikult sina kinkisid mulle ja mis on käinud Hawaii'l joonikoopas. Ja nüüd sulle siis väike pilguheit siit Mehhikost. Need kaunistamas siis minu keha. The sunshine better on the other side of the stream. Let's run it tonight. Buenos días. Uno coco, por favor. Coco? Ya. Okay. Ja sulle siin kookospähkene. Ja sinu terviseks, palju õnne sünnipäevaks. If I call you sugar, if you call me honey, does this mean you got a hand in my fate? If you take my money, if I take your liberty, does it mean it's all down lonely? If you open doors to me, I'll have the manners to respond. I'll treat you like a man. The sunshine better on the other side. The sunshine better when you make it shine. The sunshine better. Europa. Sunshine better on the other side. The other side of the hill. The sunshine better. If I call you lover, and if you call me daddy, does it mean that we're in love? If you give me all you hate, open up the garden gate, does that mean that we're in love? Tell me, sugar,
hommikusöök siis. Arriba. Jah. Felicidades a Tina de cumple años. Gracias. Siin on siis hommikusöök sünnipäevalapsele. Krõmpsu kookos. Siin on sulle kalad. Õnne sünnipäevaks ja imelised lilled sulle sünnipäevaks. Armas Tiina, palju õnne. Siin on sulle bassein ka, praegu vett ei ole, aga küll saab. Nii et ilusat sünnipäeva sulle. Palju õnne sünnipäevaks, armas Tiina. Aloha!